Ног азы бӕрӕгбон бацӕттӕ кодтой, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты реабилитацийы республикон центр «Доброе сердце»-йы сабитӕн. Фӕсивӕдмӕ уазӕгуаты ӕрбацыдысты Митын Дада ӕмӕ Митӕ. Сывӕллӕттӕм ӕнхъӕлмӕ каст бӕрӕгбоны программӕ. Зарыдысты заз бӕласы алыварс, архайдтой конкурсты. Уымӕй уӕлдай ма сын сӕ зӕрдӕтӕ барухс кодтой адджын лӕвӕрттӕй. Мадзаларазӕг парти «Иугонд Уӕрӕсе»-йы регионалон хайад. Ног азы хъайтартимӕ сабитӕ фембӕлдысты партийы проект «Крепкая семья»-йы фӕлгӕты. В рамках реализации проекта партии «Единая Россия. Крепкая семья» ежегодно мы посещаем различные государственные социальные учреждения, посещаем детей на дому. Это, как правило, дети из многодетных, малоимущих семей, дети, оставшиеся без попечения родителей. Поздравляем их с Новым годом, с Рождеством. Хочется отметить, что многие дети, они ждут этого дня.